Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Цӕрӕнуӕттӕ сцалцӕг кӕныны фарст нӕ республикӕйы нырма дӕр у актуалон. Хӕстӕй дзӕвгар рӕстӕг рацыд, фӕлӕ бирӕ бинонтӕ нырма дӕр сӕ проблемӕтимӕ арӕх бахатынц нӕ республикӕйы къухдариуӕггӕнӕг органтӕм. Ныр дӕр та интернационалон уынджы цӕрджытӕ бахатыдысты парламенты сӕрдар Гасситы Петрмӕ. Ам иу хӕдзары агъуысты бын цӕрынц дыууӕ бирӕсывӕллонджын бинонтӕ. Уыдонӕн сӕ хӕдзар ис бынтон ӕдзӕллаг уавӕры ӕмӕ йе сцалцӕг кӕныны фадат нӕй сӕхицӕн. Ацы бинонты бабӕрӕг кодта парламенты сӕрдар ӕмӕ сын федта сӕ тыхст уавӕр. Гасситы Петр ныфс бавӕрдта, фадатмӕ гӕсгӕ сын кӕй баххуыс кӕндзысты ӕмӕ парти Иугонд Ирыстонимӕ иумӕ бинонтӕн кӕй рахицӕн кӕндзысты хӕдзары агъуыст раивынӕн арӕзтадон ӕрмӕджытӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Равдыстой хорз аивадон цӕттӕдзинад. Абон ӕвзонг фӕндырдзӕгъджытӕ арӕхстдзинадӕн ӕмбӕлон аргъ ӕрцыд конкурсы фӕндыры зӕлты радон туры. Ӕвзонг курдиаттӕ ирон мелодитӕ ӕххӕст кодтой хорз ӕмвӕзадыл. Сӕ цӕттӕдзинадӕн сын ӕвдисӕн уыд нӕуӕдзхӕссӕг Кокойты Анжела дӕр. Абон киноконцертон зал Чермен-ы уагъд ӕрцыд конкурс-фестиваль «Фӕндыры зӕлты дыккаг тур». Конкурсы организацигонд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрад ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны телеканал Осетия Ирыстоны хъӕппӕрисӕй. Амӕй размӕ ӕвзарӕн тур уагъд ӕрцыд Ӕлборты Феликсы номыл музыкалон ахуыргӕнӕндоны. Уӕлахиздзаутӕ равдыстой хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ ныр та хайад райстой конкурсы дыккаг туры. Конкурсы хайад исынц куыд нӕ горӕтты курдиатджын сывӕллӕттӕ, афтӕ ма республикӕйы районтӕй дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон алчидӕр тыхсы ӕмӕ развӕлгъау цӕгъдынц сӕ бацӕттӕгонд мелодитӕ. Ахӕм конкурс нӕ республикӕ уагъд цӕуы фыццаг хатт ӕмӕ дзы хайад райсын бафӕндыд бирӕ ӕвзонг курдиӕтты. Конкурсы хайадисджыты арӕхстдзинадӕн абон аргъгӕнӕг уыдысты ӕрмӕстдӕр жюрийы уӕнгтӕ. Номыр сыххӕст кӕныны фӕстӕ ӕвзонг фӕндырдзӕгъдджытӕм лӕвӕрдтой алыхуызон фарстатӕ. Ӕз цӕуын Дзауаг скъоламӕ фӕндырмӕ. Фӕндыр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, уый тыххӕй мӕ мӕ Ирыстоны бӕсты райгуырдтӕн, ирон дӕн, мӕ ирӕтты ӕгъдау у кафын, зарын ӕмӕ фӕндыр дӕр. Ацы конкурсы ӕз фыццаг хатт дӕн, фӕлӕ хӕдзары бирӕ нӕ фӕцагътон ӕмӕ кӕд тӕрсын, уӕддӕр рамбулыны хъавыны ныхмӕ цӕуын. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕндыр сабыр уымӕн ӕмӕ мӕ мад дӕр сӕгъды фӕндырыл. Ӕмӕ мӕ афтӕ кӕсы, алы ирон чызг дӕр хъуамӕ зона фӕндыры. Абон сӕгъджынӕн конкурсы хонгӕ кафт. Хӕххон кафт, хонгӕ туркаг симд ӕмӕ ӕндӕр аив мелодитӕ зӕлыдысты конкурсы. Хайадисджытӕй бирӕтӕ фӕндырыл кӕд нырма хӕрз чысыл рӕстӕг цӕгъдынц, уӕддӕр сӕ бацӕттӕгонд мелодитӕ сӕххӕст кодтой бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Культурӕйы министрады минӕвары ныхӕстӕм гӕсгӕ жюрийы уӕнгтӕ иуыл хуыздӕр фӕндырцӕгъдӕгыл кӕй банымайой, уый хуынд ӕрцӕудзӕн Цӕгат Ирыстонмӕ фӕндыры зӕлты фестивальмӕ. Ирон кафт ӕмӕ цагъд дзурӕг сты нӕ хъӕздыг культурӕйыл ӕмӕ ахӕм конкурстӕ та фӕлтӕрӕн фадат дӕттынц сӕ культурӕ ӕмӕ традицитӕ хуыздӕр базонынӕн. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Сыхӕс кодтой ирон, уырыссаг адӕмон ӕмӕ фӕсарӕйнаг классикты музыкалон уацмыстӕ. Культурӕйы кусӕджы боны цытӕн нӕ горӕты дыккаг музыкалон скъолайы бацӕттӕгонд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Ахуырдзау фӕсивӕд ма йӕ арӕхстдзинад равдыста хицӕн музыкалон инструменттыл цӕгъдынӕй дӕр. Концерт ирд тӕлмӕнтӕ ныууагъта куыд ӕрӕмбырдуӕвджытыл, афтӕ нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕйыл дӕр. Зынгӕ ирон композитор ӕмӕ дирижер Битеты Павелы номыл Цхинвалы дыккаг музыкалон скъолайы культурӕйы кусӕджы боны цытӕн ауагъдӕуыд бӕрӕгбонон концерт. Уым хайад райстой музыкалон скъолайы хайадты ахуыргӕнинӕгтӕ. Фыццагӕй ӕвдӕм къласы онг, афтӕ ма скъолайы агъоммӕйы къорды ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Ахуыргӕнинӕгтӕ ӕххӕст кодтой ирон ӕмӕ уырыссаг адӕмон музыкӕтӕ, ирон-уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг классикты музыкалон уацмыстӕй скъуыддзӕгтӕ. Уыдон сарӕхстдзинад равдыстой ахӕм музыкалон инструменттыл, куыд фӕндыр, скрипка, фортепиано ӕмӕ ӕндӕртыл. Музыкалон уагдоны ахуыргӕнинӕгты зарӕггӕнджыты къорд сӕ къухдариуӕггӕнӕг Марина Яраловаимӕ сыхӕс кодтой цалдӕр зындгонд ирон ӕмӕ уырыссаг зарӕджы. Бӕрӕгбонон концерты ма хайад райста ахуыргӕнджыты хор дӕр. Скъолайы директор Ӕлборты Диана бузныджы ныхӕстӕ загъта концертмӕ ӕрбацӕуджытӕн. Музыкалон скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ арӕх фӕисынц хайад алыхуызон республикон мадзӕлтты. Ӕрӕджы та хайад райстой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн. Паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы цы бӕрӕгбонон концерт ацыд, уым. Цхинвалы администрацийы культурӕйы хайады сӕргълӕг Тасойты Игорь уӕйцытӕн схорзӕхджын кодта скъолайы ахуыргӕнинӕгты ӕмӕ ахуыргӕнджыты иу къорды кады грамотатӕй. Так сидел, слушал и себя поймал на мысли, что иногда я куда-то улетал, потом снова возвращался. Было очень здорово, очень красиво. Особо мне хочется отметить, я не знаю, может быть, в Южной Осетии появился государственный цирк или нет, то ли это доулисты, то ли цирковые, я не знаю, отдельные аплодисменты. Концерты цытджын уазджыты хсӕн ма уыд легендарон вокалон-инструменталон ансамбль Боввӕрноны хайадисӕг Гуыцмӕзты Георги дӕр. Все то, что я сегодня видел, особенно вот ансамбль скрипачей, прекрасное исполнение на голосах, и хор детский, и, естественно, хор преподавателей. Ну, в общем, я очень рад, поражен и горд. Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Поэзийы руаджы раргом вӕййы фыссӕджы миддуне. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст уыдысты ӕртыккӕгӕм скъолайы поэзийы изӕры хайадисджытӕ дӕр ӕмӕ ӕхсызгонӕй кастысты поэтты ӕмдзӕвгӕтӕ, ӕххӕст кодтой зарджытӕ дӕр. Изӕры аивадуарзджытӕн балӕвар кодта хорз зӕрдӕйы уаг, се хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Горӕты ӕртыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы уагъд ӕрцыд поэзийы изӕр. Стӕм разындзӕн ахӕм адӕймаг, кӕцыйӕн нӕй иуыл уарзондӕр ын чи сты, ахӕм ӕмдзӕвгӕйы рӕнхъытӕ, кӕцытӕ йӕм ӕвзарын кӕнынц стыр ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ йын хӕссынц ӕхцондзинад. Фӕлӕ алчи нӕ хъуыды кӕны, ахӕм ӕнкъарӕнтӕ махмӕ кӕй фӕзынынц иу кӕнӕ иннӕ фыссӕджы фӕрцы. Поэзия – это такой высокий уровень мышления, это такой высокий слог поэтический, да, который совершенно по-другому нас заставляет смотреть на мир, на все, что с нами происходит, на свою жизнь. Поэзия – это вот и ее заслуга в том, что мы все хотим жить поэтично, романтично, красиво. Красиво. И тогда ты будешь, как Чехов сказал, и мыслями, и внешним видом красивым. Поэзийы фӕрцы адӕм раргом кӕнынц сӕ хъуыдытӕ, тыхст кӕнӕ ӕхцондзинады, ӕндӕр адӕймагмӕ уарзондзинады ӕнкъарӕнтӕ. Ахуыргӕнинӕгтӕ кастысты зындгонд ирон ӕмӕ уырыссаг фысджыты уацмыстӕ. Мӕ фыд, цӕмӕн кӕнӕм, зӕгъ-ма мын, дзӕгъӕл ныхас? Мӕ хуызӕттӕн схӕцын нӕу ӕнцон. Ӕмбар, фӕлӕ цы гӕнӕн ис? Дӕу дӕр. Кӕмӕн дӕ фӕнды ратт мӕ уымӕн, ӕмӕ дӕм ничи рхӕсдзӕн фау. Ды марыс де фхӕрд фыды барӕй, Хӕрын мӕ урс сӕрӕй ызгъал. Кӕнын дын сомы стыр Хуыцауӕй, Ӕрмӕст дӕ амонд у мӕ цард. Ахуыргӕнинӕгтӕ райзӕрдиаг кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, ӕххӕст кодтой уырыссаг фысджыты ӕмдзӕвгӕтыл фыст зарджытӕ. Ахӕм мадзӕлттӕ сывӕллӕттӕн стыр ахъаз сты сӕ дарддӕры райрӕзты. И терять свою жизнь без оглядки, Мне бы только смотреть на тебя, Видеть глаз водокаён, Чтобы прошлое не любя. Цоциты Фатимӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Уӕлахиздзаутӕн лӕвӕрд ӕрцыд зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Хицӕн предметтӕ хуыздӕр базонын ӕмӕ сахуыр кӕныны нысанӕн Знауыры скъолайы ахуырдзаутӕн уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон изӕр. Ахӕм мадзӕлттӕ ахуыр-хъомыладон процессыл ӕвӕрццагӕй кӕй ӕндавынц, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕ дӕр. Знауыры поселочы астӕуккаг скъолайы педколлектив сӕ ахуыргӕнинӕгтимӕ иумӕ бацӕттӕ кодтой математикон изӕр ахӕм номимӕ «Математика царица всех наук». Ахӕм мадзӕлттӕ ӕрвылкъуыри дӕр бацӕттӕ кӕны скъола алы предметӕй дӕр. Уыдон хорзырдӕм ӕндавынц сывӕллӕтты размӕцыдыл, иумиагӕй сӕ хъуыды кӕнынадыл. Амӕй размӕ та скъолайы педколлектив ауагъта ахӕм бӕрӕгбонон изӕртӕ, куыд ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзагӕй, афтӕ истори ӕмӕ ӕндӕр предметтӕй дӕр. Къуырийы дӕргъы сывӕллӕттӕн фадат уыд хицӕн предметтӕ ноджы хуыздӕр базонын, стӕй сӕ зонындзинӕдтӕ равдисынӕн. Математикӕйӕ бӕрӕгбонон изӕры хайадисджытӕ уыдысты фӕндзӕм къласы ахуырдзаутӕ. Уыдон бацӕттӕ кодтой алыхуызон инсценировкӕтӕ, куыд зӕгъӕм, кӕрӕдзимӕ быцӕу кӕнын. Сама стройная, одна единственная такая красавица. Всегда занимаю только первые места. Недаром все дети идут в школу 1 сентября. Сывӕллӕттӕ ма ауагътой викторинӕ дӕр. Мадзалы организатортӕ ахуырдзаутӕм лӕвӕрдтой цымыдисон фарстытӕ. Уымӕй дарддӕр ма зарыдысты частушкӕтӕ дӕр. Скъолайы директор Хуыгаты Валентинӕ куыд банысан кодта, афтӕмӕй ахӕм изӕртӕ ӕвӕрццагӕй ӕндавынц ӕрмӕст сывӕллӕтты хъомыладыл нӕ, фӕлӕ иумиагӕй сӕ ахуыры ӕмвӕзадыл дӕр. Фӕнджӕм къласы сывӕллӕттӕ бацӕттӕ кодтой тынг хорз мадзал ӕмӕ равдыстой сӕ ныййарджытӕн ӕмӕ иннӕ скъолайы сывӕллӕттӕн дӕр. Ахӕм мадзӕлттӕ сывӕллӕттӕн тынг ӕххуыс кӕнынц, цӕмӕй сӕ хъуыды кӕнынад размӕ цӕуа. Кӕронбӕттӕны мадзалы хайадисджытӕ ӕмӕ викторинӕйы уӕлахиздзаутӕн скъолайы къухдариуӕгад бакодта зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Оттаты Алена Остъаты Зауыр информацион рауагъдавон. Нардитӕ не хсӕнады рагондӕр хъӕзтытӕй сӕ иу ӕмӕ абон дӕр у популярон. Ацы хъазты хуызӕй ӕввахс рӕстӕджы нӕ бӕстӕйы уагъд ӕрцӕудзӕнис гом турнир. Ерысты йӕ арӕхстдзинад равдисыны фадат уыдзӕнис 80 азӕй уӕлӕмӕ алкӕмӕн дӕр. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг. Хуссар Ирыстоны фыццаг хатт уагъд цӕудзӕн гом турнир цыбыр нартитӕй. Ам хайад райсын сӕ бон уыдзӕн куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн дӕр. Чемпионат уагъд ӕрцӕудзӕн ӕвдӕм апрелы профцӕдисты бӕстыхайы. Турниры организаторты ныфс ис, уый традицион кӕй суыдзӕн, уымӕй. Ныры рӕстӕджы нӕ республикӕйы бирӕ ис нартитӕй ерысты хайад райсын кӕй фӕнды, ахӕмтӕ. Организатортӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг нӕу профессионалон хъазӕг уӕвын. Зын интеллектуалон хъазты йӕ тыхтӕ бафӕлварын йӕ бон у алкӕмӕн дӕр стӕсалзӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонӕн. Это первый турнир, который ранее никогда не проходил. Значит, там будет призовой фонд для первого места, для второго места, для третьего места. Будем отмечать самого удачливого участника этого турнира. В общем, все пройдет очень достойно. Это будет проходить 7 апреля в здании Юго-Осетинского госдрамтеатра, который все знают, что это здание Совпрофа. Начало турнира будет в 10 часов утра. Желающих очень много. Интернет бындурӕй фӕивта нӕ царды хуыз. Ныры фӕсивӕд сӕ рӕстӕг фылдӕр ӕрвитынц интернет тыгъдады. Фӕлӕ уӕд ахӕм рӕстӕг дӕр сывӕллӕттӕ-иу кӕрты куы ӕрӕмбырд сты ӕмӕ сӕ хъус куы дардтой хистӕртӕн ардытӕ куыд хъазынц, уымӕ. Уӕды рӕстӕджытӕ ма махӕй бирӕтӕ ӕрымысынц ныр дӕр. Сӕвзысты нӕхъӕн республикӕ Ленингорӕй, Жауӕй, Къойсайӕ. Къойсайӕ. Хай у популярный алы ран дӕр хъазынц первенствотӕ вазынц Сухумты, Сочаты ӕмӕ фыццаг хатт Цхинвалы дӕр уазӕм открытие нӕуиуӕй уагътам афтӕ закрытыйгондӕй, фӕлӕ ацы хаттӕй уазӕм открытие. Нардитӕ дунейы иууыл рагондӕр хъӕзтыты хуызтӕй сӕ иу. Археологон къахӕггӕгтӕ бӕлвырд кӕнынц, нардитӕ рагон Римы дӕр кӕй хъазыдысты нӕ дугӕй 3000 азы размӕ ӕмӕ ныртӕккӕ дӕр ӕппӕт дунейы сты популярон. Стыр горӕтты ис уыдонӕй хъазджыты клубтӕ, уагъд фӕцӕуынц ӕхсӕнадӕмон турниртӕ дӕр. Ныфс бавӕрӕн ис, нӕ республикӕйы дӕр нардитӕй хъазт раздӕрау популярон кӕй суыдзӕн. Это турнир первый. Очень надеюсь, что он станет традиционным. Мы, Управление культуры, молодежи и спорта при администрации города Цхинвал, обязательно постарается, чтобы по осени еще прошел кубок по коротким нардам. Ну и, наверное, в канун Нового года мы будем проводить тогда суперкубок по коротким нардам. Желающих очень много. Кокойты Анжела, Коцты Зарина, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд абон. Октябры поселочы уагъд ӕрцыд ӕвзӕнгты хсӕн Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионат дзюдойӕ. Ерыстӕ хайад райстой не мбӕстаг дзюдоисттӕ дӕр. 46 килограммы уӕзы категорийы дыккаг бынат бацахста Дзауы районы дзюдойы скъолайы хъомылгӕнинаг Козаты Георги. Уый ацы уӕзы категорийы акодта фондз тохы ӕмӕ дзы фӕуӕлахиз цыппары. Георгийы бацӕттӕ кодтой тренертӕ Хъоцыты Тамерлан ӕмӕ Беджсаты Гия. Хорз ӕнтӕст уыдис шыдис чемпионат республики Зӕрджыхъӕуы ӕмӕ ам финалы иу бостис бирӕ иттӕ рамбылдта хӕстытӕ ӕмӕ ахӕм финалы фембӕлдимӕ дыккаг бынат райста. Мӕ ракодтам командӕ мӕ хайад райстам, фӕлӕ нын афтӕ сыдӕридтӕ мӕнӕттӕ не своги, фӕлӕ фӕхуыздӕр уыдзыстӕм фӕччӕгӕй. Хорз райстам Осӕмбойдӕ, малхаттдӕр ерыстӕм Осӕмбойдӕ мӕджы. Хуыздӕр кӕнӕм, хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнӕм. Гьер нын баныфсӕвӕрдтой Хоседы ерысты фӕстӕ мӕнӕм Искъофы бакоммӕ фӕжурой мӕнӕм сӕ ӕнхъӕлмӕ кӕстӕм ӕмӕ ам дӕр хуӕд кростӕм ӕвӕццӕгӕн нобит фӕтыхджындӕр уыдзӕнис ӕмӕ фӕхуыздӕр уыдзыстӕм нӕмӕнгӕй. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыууын фӕндзӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры район уыдзӕнис ивгӕ асӕст къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕхсӕз, ӕхсӕвы 4 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9, ӕхсӕвы 5 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 3 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11, ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдымал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.